Halo, halo, witam was, siemanko, na moim kanale, witam, myślę, że mnie dobrze słychać, słychać mnie? Kluczek, siemanko, o, echo samo, dobry, muzyczka, myślę, że fajnie, nie jest za głośno. Dzisiaj sobie troszkę pykna, weź tego WRC. A potem jak będzie jeszcze ekipa, to zapraszam serdecznie. U2, Fortnite, Tagmania, BO3. Subskrypcja była. Ale coś mi się tu nie pokazało. Ale dzięki. Nie wiem kto, niech się odezwie kto. Dał suba. Tam dół. Dziękuję serdecznie. Tak, Godum. Jak ten, to tam potem jeszcze. Raven, siemanko, witam. To od pola. A, dzięki. No wiesz, nie mam chyba akurat tutaj przeniesionego tego, wiesz? I kamerce. Ja, pisze już mi tutaj. Aha, dzięki, ekipa trzeba wspierać. No pisze tu z tym Eldorado, no akurat. A. O, to mi się nie miało włączyć. To miało być. Melody, where you go? Mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośna. Ale dzięki, Raven, dzięki. Dobra. To tutaj to jest kariera ja. Tam coś ostatnio już miałem pograny. Ktoś tam oglądał to. Na pewno wie. To super mi to nie idzie, ale coś mi tam idzie. Staram się jakoś. Okej. Co tu mamy? Shooter. 100% shooter. Miękkie. Resory. No niech to tak będzie. Nie zawieszenie ok. Ścina. Niech tak jest na razie. Jest te ustawienie. Lec ręczny. No dobre. Okay, to zaczynamy. Tego oglądania jak mi nie wychodzi. Powiedzcie mi, tu mam troszeczkę obraz zmniejszony. Co Raven? Jako trararania. Linia. Nie wiem o co chodzi. O, dobra, ruszamy.
Wow! Ludziska, aktualizacja była. Wow, grafika poprawili. Poważnie. Ale już was ostrzegam, Raven, ciebie też, że mi to... Ach. Ostrzegam was, że mi to super nie idzie. Jeszcze jedna rzecz. To stronów. Ja, dobra. Ale faktycznie wam powiem, że poprawili grafika, jest tako... Jest lepsza, wyraźniejsza. To dopiero po roku. Praktycznie, no znaczy po roku, ta gra już ma kilka miesięcy. Ach! To jeszcze... To jeszcze mam źle ustawione. Ale nie, wow, grafika jest kurna. Ja od tygodnia nie grał na konsoli. Taka zmiana, no zmiana na 18 była i kurde. A rano do 18 to tak odpoczywało jak w nocy, to nie było sensu w ogóle coś puszczać, bo to była 3-4 godzina jak byłem w domu. Tak. Ale... Wow! Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Faktycznie coś... Mam nadzieję, że przed metą zaś w coś nie wydupcza. A tu ostry zakręt, proszę. Ho, no. Już się zaczyna. Moja agresywna jazda. Wow.
Ale tej trasy nie pamiętam, nie? Ja pierdzielę. O, fuck. O, teraz przesadziłem. Fuck. Fuck. Wszystkie OS-y. Mogło być lepsze miejsce. A, dzięki. Dzięki. Powiedz, czy nie jest tak tu za mały? Tu na tej... nie to. Tu nie jest tak za mały? Taką wielkość starczy. Taką. No nie wiem. Czyste miejsce, no nie ma to pierwsze, no ale... No ale... jest. Oczywiście ten karoserię trzeba naprawić. O kurna, tego muszę pokonać. Ojojojojo. To będzie ciężko go pokonać. Ile on był szybszy ode mnie? 20 sekund. Czekajcie, a filmowy gracz jest? Filmowy. Dobra, tak tutaj zostawimy. Start. Następne. Raven i co? Podoba ci się sam u mnie na kanale? Tak być?
Turum, turum, tum. Mam nadzieję, że konsola nie jest za mocno. Dźwięk z konsoli, że nie ten. Nie przeszkadza to. Ja. Jadymy. O nie, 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 nie. O. O kurno. To teraz jak z ustawieniami przesadził. A, idziemy, tu te zakręciki. O. Ho. Oj, o, już się zaczyna. Weź to samo. Oj. Ho. Raven do ciebie, zaś na 2 kółkach. Kurna. Brexit. Siedzimy w tym. Ale my siedli w tym szpetnie. Ludziska, nie krępujcie się, piszcie. Gdzie możecie sam pisać. Nie wstydzimy się. Możecie spokojnie do mnie pisać. 999 koni mechanicznych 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 999
Dzięki, dzięki. 9 koni mechanicznych 990. Dzięki, dzięki, ale nie wiem kto to dał. A Blacku! A dziękuję ślicznie. Dziękuję. A powinieneś być już na ostatnich napiwkach. A ty dałeś. Easy, siemanko, witam. Witam serdecznie. Cześć, cześć. Ja nie zgasił jak muzyka, żeby było lepiej słychać. O, kurna, zaś 6. Laku, słuchaj teraz tego. Okay. Laku, teraz to musisz słyszeć. Słuchaj. Ah. Jakiś cel? Nie wiem. Jaki cel? Zdrówko, zdrówko. Easy. Twoje zdrówko. Oczywiście nie promujemy spożywania alkoholu osobom poniżej 18 roku życia oczywiście. Tam u góry, tu nie, tam to jest wysoko, czekaj, tam macie, tam w rogu, to plus 18. Dobra. Tak na CTOS-y i Laku, to co gromy? Za późno już cię nakłoniłeś. To fajnie, fajnie. Potem ja Grafatysowi zamkną konto. A to wtedy będę na Facebooku. Czekaj, jak to było zaś? Brat troszkę. Nie, bo ustawiam sobie tu słuchawki Ryzeny. Troszeczkę dźwięk z gry jest za głośny. Kurna, teraz mi się wszystko pobuliło. Czekaj, idzie. Czapeczkę trzeba poprawić. O. Słuchawencję. Dobra. Już teraz jest dobrze. Nanek, uwaga, TVN. Już tak może być. O, teraz ja mam akurat fajnie cichutko. Kurde. Pozwólcie, że zaraz wam odpowiem na komentarze. O, to przejada. Fuck. A jakby się wybił.
Kurde, ja to miał poprawić, ale dobre. Nie spadłem. Kuźwa nutki do tej gry to... Nie? I pyt. Ciągnij. Ale tak bym go dał jak wcześniej. W tamtym wyścigu się grafika poprawiła i poprawili elementy. Myślałem, że wypadnę. O fuck. Oj, oj, oj. Za to też powinny być punkty. O, finish. Ciekawe, które miejsce będzie. O, fuck. That's why I'm lonely, lonely. That's why I'm lonely, lonely, lonely in my life. Ja pierdzielę, ale wynik. Nie wiem, jak ci to przejechali. Emil, dobry wieczór. Nie, witam pana Emilia. Jak tam zdróweczko? Jak tam żonka? No panie Hany, zjebałeś. No niestety. Niestety, wiesz. Akurat ja mu szczere życie, że... Ale podobno na torach jest tych najlepszy. A, kurwa. Znaczy... Oho, ho, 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 ho. Idziesz, kopciuszku, idziesz, kopciuszku, jedzie. Ciśniesz. I... Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Kurwa, co to było? Co to teraz było?
No nie wiem, czy jest jak pierwszy, czy który. Kuźwa mać, takie miejsce. Nie, no tego sobie nie pozwala. Rządki jeszcze nie masz? Emil, jeszcze nie masz? Nie, no wygłupią się. Sorki, jeszcze raz to muszę opanować. Kurde, chyba dam rady, nie? Kurna, jeszcze 9 sekund, nowy świnie. Kurde, ja zaś na komentarz się zagapił. Emil Łobuzie. Dobrze, że piszesz. Ajajajajajajajajaj. O, dzięki. Przegapił. Kur... Jedź. Ja muszę być pierwszy, jedź. O fuck, jedź. Kurna. Miało być tak pięknie. Ja pierdzielę, tyle sekund straty. Fuck, jeszcze gorszy wynik niż wcześniej. Żartujesz, Emil. Wow, to ładnie. Ładny wynik, ładny. 1200 wyświetleń to ładny wynik. Kurna, jeszcze raz to muszę przejść. Ja pierdzielę. To przechodzę i tam może z Blacku będziemy grać coś, albo... Ja tyle w ogóle, 1200 wyświetleń to ja w ogóle tyle nie miałem. Ach, ciągnij.
O, wyprzedziłem go. To był później. O fuck, i tu zepsułem. Kurwa, przed metą. Przed metą. Przed metą, kurna. Ja, no chłopie. Udało się. Do opanowania, no. Zdrówko. Ah. Dzięki, dzięki. Dobra, teraz możemy to kontynuować. Nie wiem, Blaku jeszcze jest? Blaku? Blaku jest? O, super. Ale tu musimy jedna rzecz zmienić. O, tak. Usi najwięcej. No to ładnie. Ładnie. Dobra. Kończę ten etap i działamy tam z Blackiem. Teraz Eldorado wpadnie. Czekajcie, się zapala blisko. Jak chcecie, możemy o czymś porozmawiać. Dorzućcie temat. Chętnie teraz z wami porozmawiam. Chwila dla widza. Proszę bardzo. Chcieli pogadać. Jeszcze chwila. O właśnie, jakby ktoś tak chciał. Próbowały. Macie te nutki. Emil, ty kurzysz fajki? Kurwa, nuty mojego dzieciństwa. Aby ktoś poszło na jakiś dance floor.
Mało rozmowni ci widzowie. Dobra, nie chcecie go dać, to nie. Aha, Emil. Racjonalnie. No i ci powiem jak... Co, szczerze? Tak okazjonalnie kurzysz, to lepiej wcale nie kurzyć, wiesz. Tak szczerze ci powiem. Szczerze ci powiem. Face to face, tak nie musisz. Lepiej nie kurzyć. Jeszcze tak. Emil, kiedy je pierwszy raz zapalił w łonie matki? Nie, że to... Nie, bo matka kurzyła. Cały czas. Nie wiem, czy książę kurzyła. Nie wiem tego, ale... Odkąd pamiętam, to... Rodzice kurzą. Pater z matką. No i ja też tak zaczął kurzyć. Choć już w tym... w zawodówce i gimnazjum, znaczy pod koniec zawodówki. Ale na początku zawodówki w gimnazjum nie kurzyła, jak podstawówka też nie. Skończyła mi się zawodówka i to tak... Strzeliło mi 18 i to tak już bajeczki. Prawie tak, no, nie, 9 lot. No. Na 10 lot będzie trzeba ciepnąć. A to ja ci powiem, Emil, ja z tym nie miał problemu z zaciąganiem. Jakoś tak. Tak szczerze nie było problemu z zaciąganiem. I to mnie bardzo ciekawi, że na tym... Czekajcie. Raz... 2, 3, 4. Wiadomości się szybciej po... Eldorado Grybyku 55 zł. Ty zwariował, synek. Opie. Ty zwariował, ty. Tyle pieniędzy. Nie no, dzięki Eldorado, dziękuję. Teraz mnie wybił z rytmu. Dziękuję ślicznie. Dziękuję. To weekend będę jechał po gra. Aż czopka, że chciepło. Ale dziękuję ślicznie. Dzięki. Spoko, Eldorado, spoko. Ja jeszcze tu mam kilka wyścigów, ale chciałem coś zauważyć, ale jeszcze raz dzięki Eldorado, dziękuję ślicznie. Idzie to na pewno na jakoś gra. Chciałem właśnie coś sprawdzić, że
Tak, wy mnie słyszycie teraz. 1, 2, znaczy, sorry, bez tego. Jeszcze raz. 1, 2, 3, Enter. 1, 2, 3, Enter. Że moje wiadomości się szybciej pokazują na czacie niż po prostu ja o to mówię. Coś takiego zauważyłem. A tu Emil pisał. W początku nie wiedziałem co. No, tak to jest. Tak to jest z tymi fajkami. Dobra, zaczynamy, jademy ludziska. Kurna, ale powiem wam, serio poprawili grafika niesamowicie. Ja nie wiem, czy tam Eldorado mnie oglądałeś wcześniej, ale grafika jest strasznie poprawiona. Żywszo jest, chociaż model jazdy by mogli bardziej poprawić. Ale ta grafa jest, no... Grafa jest taka żywsza, jaśniejsza. O, fuck! O, proszę. Oj, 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 oj. Oj, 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 co ty wyprawiasz tym autem? Muszę jechać do przodu. Kurwa, ale jasno. Dlatego możecie nie będziecie widzieć, ale... Wąski, siemanko. A ja mam takie dyskretne pytanie do ciebie. Czemu żeś uciekł z ekipy Namka? Czat. Tak przy okazji chciałem się ciebie zapytać. Co się stało? Nie wiem, za dużo powiadomień albo coś? Tak mi smutno było. Panie Wąski. Że pan mnie zasmucił? To mi napisz na privie, jak się coś stało, to mi napisz. Ja to tam zaraz ta sytuacja rozwiąże. O kurna, teraz jak coś z ustawieniami przesadził. Ho, używana. Ale bardzo brzydki czas. Celuję, na pewno to w 2 minuty przejadę. Na bank. Fuck, jasne. Pierwszy... Nie miał czas. A w dupa impatyk. No to właśnie. Jak mnie nie słyszycie, troszeczkę ja. Czekajcie, to już to jest cisza. Dam to na 40. Minus 40. Teraz mi powiedzcie, czy nie jest za cicho, czy zaś...
Z konsoli nie jest za głośno. Super. Teraz myślę, że wszystko dobrze, co? Czy jednak jeszcze coś za mało? Dobra. Jest ok. No to fajnie, to fajnie. Pogodą ci wąskie, jak co to mi napisz na priv. Na messengerze. O. Jakie... Ale widoki niezłe. Nie wiem, czy to na YouTubie tak samo widać, ja sobie to potem obejrzę. Ale kurna... O, fuck, przesadziłeś troszeczkę. Ojerona, jedź. Ojeju, jedź. Oho, ojejku. Co to się wyrabia z tym samochodzikiem? Laku, rób impreza! Róbcie chłopcy impreza. Eldorado zaproś. Nie wiem, czy wąski ma WW2. A ja zaraz wbija do was. O, fuck. O, ja pierdzielę. Aha, bo ja muszę. Dobra. Ja wiem już, o co Blacku chodzi, wiem. Wiem już, o co chodzi. O, fuck. Ciągnij to na myk. Kierunie jeden. Opie. Ach, kurwa. O, fuck. O, ty Miku głupi. Może jak to zmaścił, kuźwa. Ja w ogóle tej trasy dobrze nie widzę. O, jedź. O, nie. Fuck, coś tu samo. Ci to na pewno te uje przeszły 2 minuty i 40 sekund, nie?
A to jest amatorski poziom. Ja jakby wyglądał na tym wyższy. Trudno. O! Nie, nie, ja muszę zatwierdzić. Dobra. Dobra, prawie. Dobra. O, jak ładnie. 4,5 wiadomości na minutę. No to ładnie, ładnie. 10 osób widzę na live. Rekord to był 15. Zaproście znajomych. Dobra. Ja tu wychodzę z tego. W F1 też będziesz platynę robił? O, obejrzyj. Dobra. Za WRC 7 dziękuję. Chodźcie tutaj na WW2, ja. Płyta. Ja. Kochamy. A. Moja stara strugo kartofle, a twój stary kroi ogórki, a stara kroi kartofle. Ona myła talerze i widelce, zobaczyła, że nie mam rękawic. Ja kup se zmywarka, będziesz umiał fez myć naczynia. Ja kup se zmywarka z Boscha, będziesz miał wszystkie talerze wypucowane. Z Boscha zmywarka. Z Boscha. Zmywarka. Ja ją kupił z Boscha. Łona wszystko pucuje, całe żarcie na talerzu wkładą. A zmywarka wszystko wypucuje bez żadnego marasu. O, widzę, że ktoś na Twitchu mnie oglądał. Witam serdecznie. Ja. Możesz se kupić kostki do pięcia, możesz kupić se mydło, ale pamiętaj o piwie. Najlepszą jest zmywarka kurwa z Boscha. Tam
Możesz włożyć pełne naczynia z marasem, rozumiesz, i nie będzie nic. O! Pełn. Dzięki. Dobra, chłopcom robiła impreza. Okej. Very die. Zmywarka Boscha, ona je najlepszą. Boscha. Tararara. O, z Boscha. A jaka jest reszta? Jaka jest reszta ludzi? Uuu, 19 dni temu byłeś? To o ty. O ty. My się pogniewamy, panie Easy. 19 dni. Halo! Zatrzymuję cię, tak słabo słyszę. Teraz? O, teraz cię fajnie słyszę. Czekaj, troszeczkę głośniej ci trzeba dać na tym. A Eldorado? Co z tym Eldorado? Ale posłuchaj mu zaproszenie. A ty to już masz odpalone, nie? Ja, obejrzyj. Jak cię nie słychać? Obejrzyj no. Słychać cię czy nie? A nie słychać, nie? No to za chwilę wracamy. To ty masz na pierwsze, tak? Na 13. Do roboty. No. To w sobotę mówisz gramy też. Super. Nie? No. W niedzielę nie idziesz Nie, chyba. no, niedziela nie. No co ty? No, taki błąd się robi, wiecie? Taki błąd się robi, że... Urodzinowego streama mi zrobisz. Kiedy masz sobota? Nie, w niedzielę. O kurwa. A ja w poniedziałek mam na rano, jak to będę pić? To właśnie mówię, że w sobotę. Sobota. No ja, tydzień przed, tydzień po, to też... Tak idzie. Okej. Ale w tu sobotę. Teraz będzie. O, Dobra. Kruczek w pod. Kampery jedne. Tak jakby kruczek się nie kampił.
A myślisz, że od kogo ja się nauczyłem, że Fortnite'a wygrywam z No. 1 killem? Dobra, słuchajcie, zero wracam, bo muszę, no serio muszę. Zero wracam. Cebulkowe. Halo? Halo? Jestem. Czekamy na Eldorado? No nie wiem, a pisał coś? Nie wiem. A, kierunek. Co ja to zrobił? Czekaj. Dobra. Eldorado. Eldorado z los kobiety. Ty jesteś tutaj w tym. Ej, miałeś dołączyć, Blacku. Trzeba No. pogadać. No nie mogę dołączyć, mogę tylko cię zaprosić. To są dojda. Ja wolę samemu, wiesz? Dojść. O, jest. No dobrze. To czekamy czy Gramy, gramy? bo on za minutę będzie. Kurna, jako nuda. Nuty. Blachy na Dać. hardkorze? Kuźwa, co to są za nuty? Czy co? Ej. Who am I to disagree? Już wam linka dam na czata, jakby ktoś chciał.
Ten sobie prywatnie posłuchać. Te kurna grube nuty. Ale jak Eldorado z las z kobity, No to te. 500 no. plus będzie. Kruczek, co tam u ciebie słychać? Po buzie 1. Oj, Eldorado nie będzie zadowolony. Emil pisze, że jeszcze premia za drugie dziecko. Ej, co oni bronię pozmieniali? Upasiec? A nie Oni wiem. pierdolili. Upasie sku... Co ty tam masz? Kurwa, zaś te sterowanie takie. Upasiec. Jeb mnie! O ty chuju. Jeb mnie w plecy, ej! O, fuck! Co za dureń. Ja muszę sobie muszę dźwięk zwiększyć. Pierdol dźwięk. Bo nic ja nie słyszał. Z tego, z gry. To ciekawe było. O, zabił mnie. Co za przypadek. Looking for something, sama de... Kurwa, deszczem mnie z pleców zabił. Ty. Mi coś tnie, nie wiem. Kurna, jaki miks, ej. Trochę lagi mam. Byle dobrze szylosz, wiesz? Co tam lagi, to tam nic. Ale pięknie wlazło. Ale to też nie wlazło. O. Przynajmniej dwóch zabiłeś, a jednego. Ja w tą grę to w ogóle nie umiem grać. Kurwa. Jezus, musiałem akurat przeładowywać. Szachmat. Jeb mnie tu. Nie, ja biorę pompę. Bier, syneczku, bier. Jeb, pan. To w deep. Wąski czekamy. Chodź, przyjdź, pokoż. Pokoż, przyjdź, pokoż. Jednie w plecy. Kurna, ale skąd oni takie nutki biorą?
Dobra, Wąski, czekamy na ciebie. Pokaż, jak się to robi. Jak mi to tnie, ty? Czemu ci to tnie? Nie wiem. Kurna, to mnie drugi zabił, ej. No Wąski, wbijaj, czekamy na ciebie. Zanim wyceluję, to już leżę. Blaku, Wąski nam pokaże, jak się gra, wiesz? Bierzesz w to? O. Bo ja w to nie wierzę. Jednie. Kuźwa. Siema, Hello. siema. Siema. Pokaż, jak to się gra. Jak będzie miejsce, to wybiję. To zaraz tam ogarniemy te miejsce, co się da. A, ubił mnie. Blaku, żyjecie tam? Żyję. Żyjecie. Każdy skupiony na graniu. Zabił mnie, ej. Porażka. Podobno była jakaś aktualizacja, ja? Dużo poprawili. No, sprint masz nieograniczony już. To tyle dobrze. A potem co, w pedała? A potem spać. Spanie jest dla słabych. Czemu nas z trzech tylko było? Bo reszta wyszła, a dwóch wyrzuciło, bo zabijali swoich. Chyba, że tak. Dobra, ja sobie muszę tutaj... Nie to... Co ty tam ino zmieniasz?
Ja tam tego Eldorado męcza. A to wąski co, nie podoba ci się tu ta gra, czy jak? Czy co? Nie no, jestem już. Nie, ja cały czas to napierdalam teraz. Ja wczoraj i dzisiaj po parę godzin w Assassin'a grałem. I co, jak ci się podobał Assassin? Fajny, fajny. Jeden z najlepszych, o ile nie najlepszy nawet. Ja tam jak u Lemigo oglądał takie... No takie wiesz... no. A to musisz samemu zagrać, wtedy wiesz, jest inaczej, tak jak oglądasz. Na początku ci się nie spodoba, ale potem jak się wkręcisz, to... Tak, ten Max. Grasz i Max, grasz. Max, Mike, jak się... Max, Mad Max. Ooo, Eldorado! Cześć, kociaku! Halo! Nie opuścił. Straszył się. Halo! Nie lękaj się. Co? Nie wiem. O, siemanko, siemanko. Siemanko, ty się nas lękasz? Tak, lękam się. Jest Kurna, z cygaretą nie idzie grać. straszył. Kurna, patrzołek tam. Ja Dzielę. Nie wstydź się, powiedz. Powiedz co chciałeś powiedzieć. Biją cię. Biją Ja cię tej w gry pracy. nienawidzę. Kurwa, jakie lagi. Kurwa. Też masz? No, A ja nie mam. Czemu macie lagi? Ja... O, wąski cheatuje. ja. Kurde. Co tam gracie? Kurwa. No nie ma Hardcore, hardcore. Nie ma jak to grać. Po męsku gromy. Ja, nie jak baby. Teraz to nie mamy w co grać, a tak to sam No. namawiał. Nie, mi chodzi, że hardcore. Najlepszy jest hardcore. Ja, a nie tak kurde. A hardcore to już co innego najlepsze, kurwa. No jeszcze jak wyjdzie Black Ops 4, o, cały zryw Ponoć, będzie grał. Podobno. Na pewno Podobno. będzie cały. Wcale Mamy- nie, Co? się wcale Mamy nie zdziwię, jak jakiegoś Paulina jeszcze korporacji, konsolę. Mam jak lubisz hardcore, czy nie? Lubię hardcora? O, sorry. Bardzo. A, widzicie, jakieś... Kurna, ubił Lepszy mnie. hardcore, naprawdę. Uwielbiam. A, to mnie z tej strony ubił. Wąski! Kurwa, ty z tą pompą biegasz, no nie chcesz szlak. O kurwa. Skończyłem kurzyć tu teraz, to może lepiej mi pójdzie.
Tarararam. Tarararariri, tararara. No kuźba, co za ciul! We mnie strzela, za jedno. Kurna. To nie rozróżniają grę na hardkorze, a na korze naprawdę nie bym nie No. mogli pograć. Bo nie wiedzą, że swoich No. nie zabija tutaj. Kurwa. Autokracja, autokracja. Jebany. Ach. Darararam. Dararirarararam. Darariram. Eldorado, co tam słychać? My już wieki nie godali. Staremu, kurwa. Chujowo mi się gra. Szał. No chujowo, kurwa, tłuką mnie. No. I tak jakby miał 20 FPS-ów. Ach. Zwycięstwo, ładnie. Ładnie. Dobra, na razie sobie grajcie. Ja idę na WC. Ej, ale wywaliło nos. To live gacie. Jak was wywaliło? Weź. Wywaliło nos. To czekajcie. Ja bardzo proszę, czekaj. No ja tutaj wychodzę stąd, bo to kurwa inne lobby już mam. Okej. Do kogo dołączać? To Eldorado. Czekaj, ja bardzo proszę. To dołączać. Poczekaj, on tam zaraz tam pośle wszystko. To. Czekaj, mam jakieś skrzynki albo co? Ale na pewno poczta mam. Nie mam żadnych skrzynek. Nowy sprzęt jest najlepszy, ser. No dobra, jest. Trzeba brać. Kontrakt, to patrzmy. To szybko schodzi. Nic ciekawego. Mamy wbijaj. Gdzie ty jesteś? Czekaj, już. Do tego musisz jeszcze niestety dojrzeć. Okej, a to mi posłałeś tu, ja zaproszenie do... Co?
Żonka zdrowo? Zdrowa, zdrowa. Dobrze. Ja się chwali. No przed chwilą Dobra, był to? na niej, nie? Przed chwilą był na niej, że go tak No. długo nie było. No. Wszystko jasne. Musiał obowiązek swój zrobić, spełnić, znaczy. Dokładnie. Aha, to czyli... O kurwa, mam DLC dwójkę, teraz pokazuje mi, że nie mogę. A, bo nie macie DLC, tak? To nie tego. Ja nie wiem. Aha. dla ochotników. Dobra. Musisz szukać bez DLC. Dominacja? Czy nie bardzo? No, może być. I Właśnie tylko miałem wszystko coś jedno. Teraz mecz. No odpolej tam coś. Jak my są w drużynie, jest sekstową, to odpolej. Dobra. Kurwa. Co ci? No też mi kurwa będę snął. Dusi się. To niedobrze. Dusi się pan kamień. Czekaj, to kurwa, Mhm. 40 zmienię. I jak wam panowie się gra teraz? No... Troszeczkę lepiej, ale troszeczkę. Strzału nie ma. Czemu dobrze się gra? To co ty, Eldorado, teraz masz 30 do 0? Czemu to jest dużo? Nie. Tak, to nie, no przestań. No z Kamilem gramy teraz często, to tak łupiemy trochę. A twoja coś też gro, czy nie? Trochę. Nie, co ty? Czekam, coś tu pogramy, ale... Muszę Far Cry'a w końcu pograć, kurwa, zacząłem i w nie grać. Zrobiłem może 2% dopiero gry. Ja już mam 100%. No co, ty nie chcę mi się kurwa grać w Far Cry'a, powiem ci szczerze. Jakoś tak, nie wiem. Uwaga. Uwaga. Pikło. Zrobię, panowie. Ale wracam otworzę po meczu. Jeśli ten pedalski tryb włączył, ja pierdolę. Chciałem pedalski. Zajebisty, chłopie. Ja tu nic nie ugram. Ucz się szczerać, chłopie. Hardcore nie gra. Ja właśnie to jest gra, nie? Tu kurwa skilla ćwiczysz. Tu skilla ćwiczysz, chłopie, a nie. Z jakiego skilla? Stary ubiłbyś na zwykłą kurwa 40-30, to ty zobaczył. Na hardkorze jest skill, a nie... Ja tam skilla, nie tutaj. Czyli kurwa nikogo nie ma. Ach, kurwa. Twoja stara. Eldorado, uważaj tam z przeciwko do mnie. Nie mam broni, kurwa, my tu skończyłem się. Dobra, zabijmy w końcu, kurwa, bo... Czemu tak mało ammo mam? A, Nie, do plecy mi zajebał chuj. ojeju, jeju, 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 jeju.
Ja pierdzielę, jakie miksy. Wąskie plecy chyba. Kurwa, na raz nawet. Ja widzę na mapce. Na raz jest na czym. Kurna, nie umie trafić, ej. Kurwa, ale zjadło mnie, ja pierdolę. Kurwa, nie gram. Nie wierzę. Kurwa, tam tu mapy nie grałem. To jest kurwa. O, teraz remix z Eminemem. Wow. A na czacie oni śpią. Jestem... Ja się wcale nie dziwię, że to mi laguje. Jak na dworzu tak deszcz napierdala, że to szkoda gadać. Co ci deszcz kurwa ma do tego? Bo ja mam mobilny. No, bajty mu się tracą w kroplach deszczu. Lipa. A czemu ty taki masz kurwa? Bo tu po kablu to ciężko. Jakbym miał mieć. Żebym mieszkał gdzieś tam w mieście, to od razu bym po kablu się to udał. A Tam tak. też nie masz się dowodu? Co? Kurwa, jest nie. Mamy takiego zajebistego Wojta. Ja pierdolę, mi to już mam nie do Jakby ktoś mógł, to by go na stosie spalił. U mnie już było chyba Udało tam mnie. podali kurwa. Kurna, zabił mnie. O. Kurwa, skampiona szmata. Przy czołgu. Przy czołgu jest. Aaaa! Kurwa. Nie, to broń, kurwa, to nie broń. Kurwa, go nie jest. A, Ale zaszedł mnie chuj tylca. No to nie mogło być przyjemne. Nie. Bolesne. Przyjemny. zdążyłem przeładować. Pierdole. Ta kurwa tam siedzi. Pierdolę. A, kurna. Sobą mnie.
Kurna, nie trafiłem. Porażka. Niedobrze. Poprzednio było Kurwa, zwycięstwo. jednym punktem. Nie. O, Eldorado pierwszy, obejrzyj. No jak? Blaku 1 do 5. Tak to już wprawiony zawodnik, a ja pod koniec dołączyłem. Może ten drugą szósty zrobić, bo jesteś, nie ma chuja. Zajebiście gra się do nowe DLC, kurwa, tam jest podwójny XP, stary, kurwa, tam wchodzisz na jednym meczu, kurwa, cały level napierdalasz. No już nie ma, skończyło się. Tak? No. Tak. Panek? Słuchaj. Cóż to za piękny dźwięk. Chuj, namrzyliście mnie. Tak, jakby to mnie długo nalewać nie trzeba. O, Co ty tego kurwa, te szczochy pijesz? siebie się. Siki Weroniki pije. Kurwa. A co ty pijesz? No, Budweisera jakiegoś. Budweisera. Słyszysz? Eldorado, musisz pić patriotyczne piwo. Nie lubię. Nie lubisz patriotycznego piwa? Lecha lubię. Z polskiego Lecha. Patriotyczne Życia. piwo, jebać turbana. Nie, patriotyczne Życia piwo to jest wiecie, tyskie, ja. nie? Reklamują, że na całym świecie. Nie. No, tylko że O, to no. największe siki z tego piwa. No, największe jak gówno. Powiem wam tak. Kiedyś dobre, bardzo strasznie dobre było. Tyskie klasyczne. A teraz do niego młode dziewice sikają. No. No. Przez to jest takie dobre. Blaku, ty mi kiedyś opowiadałeś, że tak byś chciał. Żeby ci młododziewica sikła. Ja nic nie Jak nie gadałem. godałeś, żeby ci sikła ciepłym oczem? Ty mnie tu nie wmawiaj, No panie. godałeś. Na bank tyś mi to godał. Byś chciał, żeby ci młodo sikła. On to lubi Azjatki. No, żeby tak ci krzywo sikła. No. Dobra. Nie mam pytota. Japonki! Hinduski, Zwykły telefon. mulatki. Wszystkie. No to szczylo, jakbyście mi powiedzieli. Zależy kto. Kurwa, plecy. Barki, plecy barki.
Wąski, osłaniam cię. Biegnij do przodu. Panie, wygrajmy to, wygrajmy to. Cicho, patrz. A, nie trafiłem w niego. MG81, rzadki. Nie lubię. Rzadko to będę wychodzić. Aj. Nie no, to musimy wybrać. No chuja. Kurde bele. Ale się dołek zrobić. Jebanek. Mówi siły będą. Kiedyś to kurwa. O, gdzieś to było. Nie no, kurwa. Chyba nie trafiłem. Ja pi... Anek, plecy! Plecy! Masz go? Czy nie? Nie. Nie masz. Nie trafiłem, wiesz? Myszka mi się zacięła. No to nie dobrze. Aj kurwa, po co? Chcieli, żebym się kurwił, to się Kurwa, Fiera snajpa. Eldorado wymiato, Kurde, gra się kurwa, co ty myślisz kurwa? Nie jak ty narzekasz ciągle. Że to chujowe tamto. Trochę pograć kurwa, no kilka dni trochę wiesz. Wąski, uratowałeś ci dupa, nie? Dobra, macie mój zwiat. A filmowy co? On śpi albo co? Film nawalony bimbrem. Bimber to Kurwa, będzie pojebany. Też tak właśnie słyszał, że on Bimber tam wali. Ja dostałem 0,7 ostatnio. No ja mam Bimber. Znaczy Bimber. Ten. Rakija. Nie, rak jest, dobra. To kurwa chuj już strzelasz do moich kolegów. Wyjebać ci kutasie chuj? Kurwa, ratujcie mnie! O, Eldorado tam powymiatał, kurwa. Ściągał ich. Ściągał ich obrazki z tego, ze ściany. Bach, bach, bach i chuj. No raz na raz do... Zwycięstwo. Jest, kurwa. Ale jakie wyniki.
A, wąski 16, obejście. Ooo! Mecz czy sprawdził frajdę? No powiedzmy, ja. No, w bloku pakę dostałeś? Kurwa mać. Pewnie jakaś chujowa, ale się zobaczy. Ale za darmo, to wiesz. A powiem wam ciekawostkę. No, Założyłem ostatnio no. ciekawostkę. Czym lepszego macie skilla w meczu, więcej ludzi dobijacie, nie? Dostajecie lepsze paki. I to sobie wymienione. Jakoś to tak jest. To co, London czy Shipment? Co chcecie? No powiem tak, dobre chipsy, ale że się już pomaracił. A ja orzeszki wezmę. O, A ja orzeszki, ja pierdolę to piwo. Orzeszki. O mat, Słone. ale będzie rzeźnie. o fuck. No stary, ta mapka jest pojebana. Jaki macie rekord na mapie? Ja mam 70. No kurwa. To teraz seta. Nie no, aż taki to nie jestem kurwa. Kurwa. Eldorado, z czym ty kurwa biegasz? Z barem. W kontraktach był heroiczny. Heroik. Zajebisty. Chyba tam było trzeba zagrać, nie wiem, 15 multi-civiliów. Kurwa, zabił mnie, no co za pedał. Nie mógł do kogo innego strzelać. Na samochodem stoją sobie. O kurwa. Ja byłem. No ja. A, bo Blaku jest przeciwny. Teraz będzie z pompą biegał. Nie, Nie, moja z dziećmi. nie biegam. Karabinem waliłem. No jedziemy. Nie mnie coś, O kurwa. kurwa, udupiło. Szoła mnie ugryzła. Ja. Kurwa, Co za- chodzą, kurwa. Przepraszam. Kuźwa, ale mi się brzydko. Się brzydko. Bieda, A, kurwa. patrz. Fuck, co tu jest za gra? To cię ciula z pompą zabije.
Ja pierdzielę jako nutka. Sandegranda dwójka, nie wiem czy pamiętam. Nie, jedynka. Dwójka albo jedynki. Łapcie to. Łapcie to teraz, kurwa. Nie. Kurwa, kto to puścił? Pojechało kogoś. Ale bania! Kurwa, dejcie mi jakąś normalną broń. Dawajcie, dawajcie, jeszcze tego nie jest. Odblokowałem to, kurwa. Jest zwycięstwo. Brawo, brawo. Jak to możliwe, no? Normalnie. Słabo kampiłeś. Bo ja ze snajpą byłem. Na takiej małej mapce ze snajpą? O kurde. No on z metra strzelał. To tylko mocno broń. Dobre piwko. Nie wam panowie. Oj, pyszne, pyszne, pyszne. Jeszcze zimne. Ale powiem wam, kurwa, ekipa zryw, kurwa, wiele pierwsze miejsce. Same powiem. No. I kurwa, I ja powiem ci na powiem, że ja też... Nie ja ma bardzo lipy. źle nie wypadł. No. O. Także wiesz, to coś znaczy. No wiem, wiem. A powiedz mi Eldorado, jak tam Prestiż. listonosze w Anglii? Nie wiem, nie wiem. No, Nie no, doszło tylko jeszcze. coś dowiedział. Ej, to się dowiedział. Ja podejrzewam, że Wita ginęła, kurwa. Nie wiem. To niech zapłacą, Jestem słyszysz? prawie pewny, że Niech zapłacą ten 600 funtów i chuj. No ale my to wiesz. Ale ja mnie też to jestem prawie pierdolisz. pewny, że Ja, ktoś to zajebał. ja mam świst taki mnie to pierdoli, kurwa, gdzie kurwa mają No. no. siły. Jak to ginęła? 600 rozumiesz funtów, czy to 8, wam, kurwa. czy 1600 funtów i chuj. Nie, A co? wiesz, ten to chodzi, kurwa. Muszę rozmawiać i chuj. No nie mam to. Co oni co nie myślą? To drogą nie chodzi, kurwa mać. No kurwa, blaku, ty. Ja nie wiem. Jak? Czym ty kurwa Serialnie.
Hej, Blaku. Tyle, tylko nas jest 3? Kurwa. Tak na 3. Eldorado. Muszę nam dać się kupić. To jest siula. Mam cię. To ustawiamy się na Blacka. Oczywiście. Kurwa. Czekaj, biorę kurwa. Bara biorę. Barę tu wyjechał. A, no obok ciebie stoję, a ty... Nie widziałem cię, tam nie patrzyłeś. Ja mam mały monitor, 24 cale, wiesz? Ja też nie mam jakiegoś super dużego. Ja mam telewizor. Nie tak samo. O! Why? Why? Tell me why? Jaki zes! To mapa to zostanie być jakoś, nie wiem czemu. Jak ja nie zabiłem? Jakim cudem? Kurwa, jakie miksy. Lata młodzieńcze. Pamięta się. Ta Coca-Cola za puszce za 2 złote. Jako to była uciecha. I Coco Jumbo Kurwa, kurwa. jako to była I Coco Jumbo, nie? Jumbo. Jako to była uciecha, hopie. Nek, ty nie wiesz, jako to była uciecha. Dobra, chuj, gdzie wam to puścić? Okej, Blacka, na Blacka. To specjalnie w obcej drużynie. O, trafiło, ale nie Blacka. Blaku, mów gdzie jesteś? Nanek nie ubił. Pistoletem. Jednie nowym. Nie. Ebany. Kulekam. Kurwa, plecy. O, ktoś tu kurwa do mnie? Do mnie startuje ktoś? Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Tak, Latają moje kurwa. Ja tu nie trafiłem kurwa. Aha, Black. Kurwa. Black ukampiło, to ja to już zrobiłem. Jak to się zrenowało, nie ukrywa się. No kur...
Nie, Ratowałem cię. No i kurwa, kampa siedzi jakaś, no. To tu. Blasku. Nie, kurwa, dowiedziałem się tego, co blasku. Ale mój kasko. Jaka kampa? Gdzie, ale? No w rogu siedziałeś, kurde. Nie, biegam do Rado, skąd ty 24 Tak, upiłeś? kurwa. Ale no nie siedziałem, kurwa, nie tak sprawę. jemu raz dwa liczą. No na cheatach jadę, chłopie. On też tak myślał, że mu kurwa razy 2 to liczą. Nie. No season passa wykupiłem. Ja... Na nektylu był. Nie. Eldorado. I kurwa znowu! Nie, nie. A jebałby to pies, kurwa. Black, bo musisz być w tej normalnej drużynie z nami, a nie tam jakaś kurwa. Dokładnie, kurwa. Latasz z nim gdzieś. Ty lepszy musisz być, a nie ty gorszy. Nie? O kurwa, i mnie wyjebało z imprezy, proszę państwa. Halo! A nie ma imprezy. Kapnął, że mnie trzeba zaprosić. No, wywaliło mnie. Panowie. Czekajcie, zaraz wrócę, ok? No. Dobra, dobra. Emil, jak tam? A, dobrze, dobrze, grumy. Bo ja mu nie powiedział, Emil. Dobrze, grumy, a ja zaraz wracam.
No gdzie ty kurwa Blaku jesteś? Czemu ty wyszedłeś? Blaku? No z pedała grać. No, kurwa z tego pedała ciągle. Nie ja. Na tej mapie już kurwa nie ładnie. No już to wiem. To tylko shotgun kurwa. Na krótko. Kurwa. Dobra, to jest mała gra. Kurwa. A pierdolę. Kurde, nie szkoda już nie. Kurwy syn, no. Serio na ginę kurwa. Ale jebany leży tam. No, leżał. No. Kurwa, nakrywałem gościa, co będzie z nim? No. O kurwa. O kurwa. Kurwa, gdzie oni są? Kurwa, w stole jest jeden. Campis, kurwa, syn. Ja biegam po mapie, kurwa, to nie widzę. Kurwa, to mapa, naprawdę. Kurwa, no nie zabiłem go jeszcze, ja pierdolę. Tak nie lubię tej mapy. Kurwa, ja będę shotguna. Zaraz mi kurwa pokażę.
straszne, kurwa. Kurwa, no. Masz, kurwa, shotguna. Dobra. Żona dupy nie daczy, kurwa, rok chuj pierdolony. Miłosny? Dobra? Dokładnie. Pierdolony. Kurwa, wąski, no bez. Ja za typem biegnę, a ty na rozpoznany. Goniłeś typka? Kurwa. Blaku wyszedł czy co, kurwa? Nie. Nie widzę. Nie wiem. Kurwa, mnie tu zmylił jebaniec. I-o. Żyjesz jednak. No słuchuję, jak obgadują. Nie, na fajce był. Nas. O kurwa, o kurwa. O, Eldorado, jak to się stało, że ty mnie wyprzedziłeś? Nie wiem. Shotguna wziąłem. O kurwa. Na tej mapie tylko przechodzą, stary, to kurwa nic z niego nie idzie. Wszyscy na krótko, kurwa. Lubię śmiech. No ten z tą pompą kurwa chodzi, frajer. Nie, pompa jest dobra, to mapa. No tych małych tak. Muszę kurwa przyznać. Nic, ja będę spierdalać pomału. Nie chcę mi się. Czemu? Czemu? Co ty tak? Nie. Nie wiem. Dawaj, Jesteś- wiesz. Idę w cholerę, już tu chcę odegrać.
A ty Blacku jak tam? Ja Fortnite'a. Wąski jesteś? Jestem, tu patrzę jeszcze jakie tutaj mają rozkazy i... A, Wąski, ty w tego... czekaj. Co? Wildlands to grałeś w koopie czy solo? No ja solo grałem w to. A, Plus mi się skończył, to ja tam pierdolę solo w to pogram. tam jest chyba parę trochę ładnych. Ja tam chyba nie wiem, jedna albo dwa. Zresztą jeszcze ten filmowy gracz kupił. Jest pojebany ten człowiek, kurwa. Czemu? Jak on teraz cię ogląda, nie obrażaj go. Chuj mu w dupę. Myślisz, że czemu Przecież czemu opuściłem kurwa grupę? Już tego spamu nie szło już wytrzymać. To Wąski się nie pierdoli. No kurwa no. Pewnie mocno pierdol się. No to Tam się pierdol. nie Ja tam się nie będę pierdolił. Nie pierdolić się w tańcu, nie? Kurde, strasznie. Ja pierdolę, snajpa. No trochę taki stan korzeniący trochę jest. Kurwa, nikt nic nie pisze, to ja ten na stop napierdala. A to idę co to zrobić, a to idę tamto, mówię no kurwa. Ile Wiesz można... co, to... Jak dla mnie, nie? Mnie to tam obojętnie, nie? Ale już wolę jak filmowy coś pisze niż Emil. Serio. Ja, bo Emil jak ci wywali Rafaela, to kurwa. Czytasz go pół dnia. Właśnie dlatego 60% wyszło. Nie, mi to tam nie przeszkadzało, ale kurwa. Też nie. Też usiadłeś? Nie jestem. To tam teraz, o czym teraz piszecie? No tak się umawiamy nagranie i tak dalej, nie? To kurwa pisze. Na Fortnite'a czy na coś innego? Kurwa, snajpa. Kurwa. No sekundy robię, kurwa. Kurwa, muszę sobie pana zamówić. Co musi zamówić? Paga sobie muszę zamówić. Aha, to ja sobie ci Przede- kończę. Nie, przedobędnego coś chciałem zamówić. Aha, a to za samemu możesz przerobić. Wiesz ile taki z tymi z łopakami kosztuje? Fajnie, to lepiej u Poliki.
zamówić sobie. A on już chyba nie robi. Nie, z Kamilem gadałem ma z powiem pogadać. Jak on nie będzie chciał, to... No i kontrolę patrzyłem. Nie będzie chciał. Nawet nie A zrobi. te AI kontrole są i tam ceny chyba kurwa z kosmosu mają. No 450, tak mniej więcej. No. Taka normalna wiesz, tylko podstawowa wersja, aby się jakieś tam kolorki, chuje, buje, to ja pierdolę. Nie Może no właśnie czasem z kolorkami już, nie? Kurwa, byś tam jeszcze z bajerami domówił coś, to byś się mógł 1000 nie zmieścić. Nie no, ja chciałem łopatki, styki chciałem. Kurwa. No i kolorystycznie trochę gdzieś tam kolory trochę, nie? Tak patrzyłem za 500 to już by zrobił, nie? Taki już full wypas. No. A live leci czy nie? Tak. Co? Moralniak? No on w ogóle żyje, czy co? Gdzie on kurwa poszedł? Poszedł kopę robić. Może co zwalić? Co? Nie pierdolę, nie mogę utrzymać już chwilę. No ale karesoma kurwa jest. Jutro wolny, to możemy grać trochę dzisiaj. A kto ma, Dla to ma kogo? wolne. Tak samo. Nie ma lekko. A tylko ty Black Ops porobisz tam z 5 godzin i chuj pójdziesz, masz wyjebane, nie? Jeszcze mi się nie chce siedzieć nawet. No to jeszcze lepiej kurwa. To zależy od pogody. No teraz tak też pada to w ogóle, nie? Nie no, jak deszcz pada, to mi to pasuje. Tylko, że jak jest ponad 30 na plusie, to na godzinę do domu. No. To w ogóle jeszcze kurwa jak jest taka duchota jak dzisiaj. Niby 17 stopni, a kurwa parno jest. To fajnie macie. O, u mnie też na No pewno. zaraz, musisz interes otworzyć, też będziesz miał fajnie, no to. Nie. Nie, mówię w sensie ten, że... Pogoda. To ten interes, stary, kurwa, jeba ten interes. Pójdę to pierdolę, kurwa, 10-11 godzin w robocie, kurwa. Pójdziesz na 8 Zaraz godzin, będzie. odpierdoli swoje i masz wyjebane. Zarobię lepsze kasy, kurwa, tutaj niż tym z interesem, kurwa. A, czy ja wiem? No, ja nie narzekam. Dobrą mam fuchę. Ja to nawet nie mam na co narzekać. Chociaż bym chciał. 12 funtów na godzinę mam, nie jest źle, kurwa. W Polsce, kurwa. Zapierdalaj. Nic, ja uciekam. Nara, pany. No, trzymaj się. No na razie.
razie, trzymaj się. Do jutra. Ucałujcie Nanka. Ucałujcie Nanka. Dobra, no. Trzymajcie się, cześć. No hej, hej. I Eldorado, a to przy czym ty robisz? Ja jestem kucharzem. I tak dobrze płacą tam? No? Jaku. To już wiem, kto No. będzie mojemu brackiemu robotę załatwiał. ale to wiesz, trzeba napierdalać było na to, nie? No tak, no żaden kucharz nie ma lekko. No znaczy nie mam kuwa zmywaka. To tam jak każdy pewnie. A w Polsce zawodu jestem mechanikiem. Tylko inny olej mieszasz. No, przekwalifikowałem się, kurwa. Nie, fajnie, nie ma co narzekać, kurwa. No, zobaczymy, co tam dalej będzie. Ja muszę mu temu powiedzieć, wiesz co, jak będziesz skończysz szkołę kucharską, to taki Eldorado cię weźmie do roboty. No, stary, tutaj, kurwa. Nie byś chciał, kurwa, to może telefon, że ci powiem. To cię nie chęci, tak? Też ci No, zrobić. na pewno. A mój brat, ty wiesz, póki co to gimnazjum kończy, zaszpanować chce sobie tą książkę jakąś Guciego kupił, kurwa, nie do przeczytania, tylko dla tego, dla szpanu, żeby było, nie? Aha. To jest tak, kurwa. O. Chuj, zagram metal i je zapalić. Takie życie, co zrobisz? No, wracam do Polski niedługo. Ale na stałe nie. No, zobaczę. Zobaczę, jak to będzie, wiesz, bo muszę podjąć decyzję, bo dzieci do szkoły niedługo mnie idą. A jak ich puszczę tu do szkoły... Dobra rada, jak masz tam dobrze, to nie wracaj. No, a jak tu do szkoły, to już wiesz, w Polsce tak ciężko, kurwa, jest. Potem... To jest strasznie słaby poziom, wiesz, niski taki, nie? No. W Polsce to jest, w Polsce 3 razy więcej niż no, kurwa, w Polsce. No, ale zobaczę, wiesz. Za rok jadę mieszkanie kupować już swoje. No, potem zobaczymy. Takie tymczasowe to spoko, ale na stałe to jakbym wyjechał za granicę, tam do Polski już nie wracał. Nie, no, chcę mieszkanie sobie kupić, wiesz, gdzieś mieszkanie kupić. I po prostu wynająć, no i chuj, niech stoi, tak? Niech coś płaci. No chyba, że... A potem zawsze gdzieś będzie gdzie jest dzień, nie? Znaczy tak i tak mam dzień, wiesz, bo mam u siebie w domu, nie? Cały dom praktycznie, ale swoje to swoje, nie? No. Nikt się nie wyrzuci. No, zobaczymy jak to będzie, bo będę tak się trochę pierdolić sytuację. Jeszcze zależy w jakim mieście. Z Brexitem się pierdoli trochę. A to dopiero ma być od 20 roku chyba? Co 20 roku? 2020 ma chyba wyjść. No tak, ale wiesz, już powoli, kurwa, wiesz, funt spada z ceny, kurwa. Podnoszą ceny, kurwa, na wszystkim. Wiesz co, Powoli tak w Anglii to jeszcze jest dobrze, byś sobie jeździć do tego, do Islandii. Tam zobacz jakie ceny mają. No nie byłem. Tam ten był, Urban w Londynie ma kanał na YouTubie, oglądałeś może? Nie. No to tam masz jedno piwo za 50 zł. To ty pierdolisz. No. Zwaliłeś sobie już? Tak tu 2 czekamy. razy, raz w oko. No to ja wyjdę, czekaj. A idziesz. Siedź. Nie, wyjdę z meczu.
No to gramy razem może. Chodź, Blaku, pogramy. Chodź, Co wy Blaku. gracie razem? A czemu ze mną nie? No w koda pogramy, Blaku, chodź. O, tylko tą rundę skończyłem. Blaczku, a co w Black Gro? Pedała. To czemu Pedała. czemu żeście nie grali? Bo mnie ta gra Zaraz wkurwiała już. No bo trzeba do nas dojść, a nie będziesz, nie wiem, przeciwko grać, kurwa. Aha, musi jakiś czas. Don't hurt me, Mama. O, A Pakistan, to kurwa. Quickpull nie prowadzi już swojego interesu z padami. Quickpull Emil się odciął. Tam papa. Pijanara. O, Widzisz, Blaku? Widzisz, Blaku? jeszcze Easy nie śpi. Co narobiłeś? Zaraz przyjdę. Blaku, narobił. Tak. Kolega nasz się obraził, kurwa. Blaku, ja nie wiem, Blaku, kurwa. Ja się nie obraziłem. No a co miał się obrazić? Emil, Nie wiem, czy Emil jeszcze jest, czy już śpi. Jest jeszcze. Moje kurna, nutki sam grają, niesamowite. no fajne nutki masz i ten nawet, kurwa, to... Prawie jak DJ, kurwa. No. Człowieku. Aha, jesteś, słuchasz pogaduszek. Rozmowa z moją kobietą jeszcze na dobranoc? Pogadaj. Ucałuj ją tam. Ostatnio była wycałowana, także A ode mnie czy nie? od całej ekipy z Ryf. Cały w A pussy. to nie. Ja tak nie chcę Jak? nawet. I co ode mnie? Nie wiem. To ode mnie. A co? Te grosz to czy co? Bo nie wiem, nie umie dołączyć. No Blaka czekamy, nie? Czy jak? Grajcie jeszcze, bo nic. No dobra. Patrz, Namek, wyślę ci Lak coś. tam kampi zaś. To jest... Patrz, co trafiłem. Poślę, ale nie wiem, kaj mi to poślesz. Patrz, on mi zaś było Zajebista słaby. broń. To jest głupie. No gdzie? Kurwa. Ja nie Namek. I kurwa. Chłopaku wysyłasz tam Namek, ja nie wiem, kurwa. Ja to mu kiedyś udostępnię komuś, kurwa. Naprawdę. Mówię ci, Black, on tylko penisy wysyła mi, kurwa. Ty zobacz, fajny. Nie, śmieję się. Śmieję. No dobra. A nie, czekaj. Najpierw zapala. Idę zapalić. Taką broń trafiłeś? No, to jest bar. A, kości niesamowicie. Dobra, wracam. Spoko, czekamy. No tak.
Blaku, kończ to. I tak nie wygrałeś. No czekaj, bo ja w oddziałach mam. To wybij swój oddział i wbijaj do nas. Wojaż, wojaż. O kurwa. Blaku. Jesteś na live'ie? No wejdź Nie. sobie. Dobrze. Co tam No było? to powiedz jak będziesz. Czekaj. Coś mu specjalnie do ciebie. Puchę pewnie. No nie, to dobrze. No już Jesteś jestem. Patrzysz, ja? No. A mnie do ciebie zmienia kamerka. O. Patrz co zrobiłeś na spacji. Troszeczkę mi się przykleiło. Blakusz, jeszcze nie? Co to kurwa jest? Spacja mi się przypaliła. Ja pierdzielę. To ty peta zgasiłeś? No po prostu opadła mi. Ty, ale to już tak niedobrze, jak niedopłat masz. Mhm. Co to gramy? Gromy, czy. Grajcie jeszcze tego jednego. Ale ładnie, nie? O. To ci muszę klawiaturę nowa posłać. Dobra. Wolny kierunek. Ty, ale jak ty masz sobie przypaliłeś, to już nie chcę widzieć, jak klawiatura u tego Daniela Magicznego wygląda. Ugaszono. Żeby tylko. Nanek, wolny to? Nie, jutro do roboty. Jutro do pracy. Na którą? Na 12. No, a tak to jest. No. To wieczorem gramy, nie? Hmm? To wieczorem też się pogra, mówisz? Jutro, no zobaczę jak jutro ten. Kurwa, z nożem chuj biega. To za pojebane. Jebany! Ale mnie uszczelił. Jako nutka, ej.
Kurwa, aż mi szkoda tej klawiatury, no ale co? Łatwopalną. Ja pierdzielę, jakie nutki. Kurna, to mnie trzeci zabił, no. Jedziemy ich. O ty gnoju. Kurwa, jaki kamper, no. O Boże. Kamperów wypierdolą w tej grze całkiem. O, snajper napierdala. Kurwa. No. Ach, plecy. Danek, wyzwania będą za 3 dni w pedale nowe. Jakie? Ty nie masz tego karnetu bojowego? No, tam coś było. No. Wyzwania będą. 9 tydzień. I co tam niby takiego będzie? A nie wiem, dopiero pokażę. Kurwa jebany. Kurwa, zabił mnie. Co za pedał? Ej, ale teraz mi jest tak szkoda tej klawiatury, ja pierdolę. Nie, tak. Nie płacz, kiedy odjadę. Mełono, chcę czekać na ciebie. Na prawie by go zabił. Ale akcja. Blaku grosz?
Ale teraz grosz czy nie grosz? Ale wkłada? No odpalę. Albo nie odpalaj, już idę spać. Ja gram w pedała jeszcze. Ja już tak kończę, ugasza tego live'a i idę spać. To nic tu się na live'ie żegną. Jutro zaś mnie czeka Trzymajcie się, granie w cześć. Asasyna.